आकाशवाणी इम्फाल मोइरांग थीबी बिना पाउ पाजरी अहानबदा मरुइबा पाउ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाइरी मालेंगी मियोई कांगलुपसिंगदा तुरेलगा मरी लेनबा चटनबी क्या लेजई श्री मोदी ने हाई आत्मनिर्भर भारत अभियान असि सुनतगी सरकार की पॉलिसी नते मसी नेशनल स्पिरिट ने मणिपुर कोविड-19 दगी नाबा फगलपगी चांग चादा 49.53 यौरे हौजिक एक्टिव केस 94 लेरी अमसुंग सही हुंफु मथक अमसुंग सही 95 गी मथकता लेबा अतै लैना नाबा मियोइसिंगदा कोविड-19 गी वैक्सीन हयेंदगी कापा हौरगनी लेबाक असिना मालेंगी लाइचत ओइरिबा कोविड-19 गी मायोक्ता पुन्ना अमत्ता ओइना लानथेंगनरी लमदम सिगी मियामना सखंगनरबा मियोइ क्यानासु लानफम असिदा माइ पाकनबगीदमक कासबानी इम्फाल गी पाउगी खुथांगदा मिपुम खुदिमंगना अराइबा थौंग अहुम फेस मास्क उपा अमगा अमगा फुट तरुक लापनाना लेनबा माइ मिट अमदी कुचा तोइना हामदुक्तुना तरु तनाना थमनबा अपील तौरी मणिपुर फिल्म डायरेक्टर लाइडेन लापम महेंद्र काम्सना कोविड-19 दगी ngaktoknaba मियामदा अपील तौरदना हाई मयामबु लालकमु महेंद्र काम्सना खुरुमजरी कोविड-19 की लाइचत असिदगी ngaktoknaba ख्वाइदगी फरबा पाम्बैदी सेक्शनबा हाइबिसिना ओइरी सरकारना लाइचत असि थिंगनबा होनरिबा सिगी मथक्ता एखोइ पुनमनसु भाव तामिनदुना लाइचत असिदगी ngaktoknanaba तंगाइ फदबा नियम ओंखक ngakna चटमिनसि एखोइ खुदिमकना युमदगी मपान हेक थोरकपगा फेस मास्क सोइदना उपसि सापोन नत्रगा हेन वाश सिजिनदुना खुदसा सेंगना हमदोक्सि अमसुंग मी अमगी मरक्ता फुट तरुक्की सोशल डिस्टेंसिंग थमसि सेक्शन बाहाइबसिना इसा अखोइगी नुसिरबा इमुंग मनुंग अमदी मियामबु लाइचत असिदगी कनबा ngamgadoribani mayambu amuka hanna khurumjari हौजिक मपुंग ओइबा पाउ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाइरी मालेंगी मियोइ कांगलुपसिंगदा तुरेलगा मरी लेनबा चटनबी क्या लेजई हौजिक यहाकी ममांगदा कासपानीगी थोंगदा संदोखिबा मन की बात थौरमदा श्री मोदी ने हाई इसिंग असि अखोइगी पुंसिनी थाजबसुनी लोइनना चखतपगी इचेलसुनी मांग हाई निंगथम थागी मतम लोइरे लोइनना कालिनगी मतमना थोंजिनदा लाक्लबनी मरम असिना अखोइ खुदिंगमना इसिंगबु चेक्सिना सिजिनबा हौबा यारे श्री मोदी ने हाई मालेमसिदा मियोइ कोटि कयाना पुंसि चुपा इसिंगी अवाटपा असिबु मेनखतनबा होटनबदा लोइबा नाइद्री अदुना तुरेल पुखरी पाटसिंगदा इसिंग निंथिना थमदुना सिजिनबगी हैनबी तंगाइ फदे ngasi asi national science day numit asiga mari lenana श्री मोदी ने हाई नमित असि भारत की ओइनदी अजोबा वैज्ञानिक डॉक्टर सीवी रमन पुथोकिबा रमन इपेपु मियाम द कथोकिबा नमिनी प्रधानमंत्री ने हाई आज नेशनल साइंस डे भी है। आज का दिन भारत के महान वैज्ञानिक डॉक्टर सीवी रमन जी द्वारा की गई रमन इफेक्ट खोज को समर्पित है। केरल से योगेश्वरन जी ने नमो ऐप पर लिखा है कि रमन इफेक्ट की खोज ने पूरी विज्ञान की दिशा को बदल दिया था। इससे जुड़ा हुआ एक बहुत अच्छा संदेश मुझे नासिक के स्नेहिल जी ने भी भेजा है। स्नेहिल जी ने लिखा है कि हमारे देश के अनगिनत वैज्ञानिक हैं जिनके योगदान के बिना साइंस इतनी प्रगति नहीं कर सकती थी। हम जैसे दुनिया के दूसरे वैज्ञानिकों के बारे में जानते हैं वैसे ही हमें भारत के वैज्ञानिकों के बारे में भी जानना चाहिए। मैं भी मन की बात के इन श्रोताओं की बात से सहमत हूं। मैं जरूर चाहूंगा कि हमारे युवा भारत के वैज्ञानिक इतिहास को हमारे वैज्ञानिकों को जाने समझे और खूब पढ़े। साथियों, जब हम साइंस की बात करते हैं तो कई बार इसे लोग फिजिक्स केमिस्ट्री या फिर लैब्स तक ही सीमित कर देते हैं, लेकिन साइंस का विस्तार तो इससे कहीं ज्यादा है। और आत्मनिर्भर भारत अभियान में साइंस की शक्ति का बहुत योगदान भी है। हमें साइंस को लैब टू लैंड के मंत्र के साथ आगे बढ़ाना होगा। विटामिन डी वाटपगी मतंगदा प्रधानमंत्री हाई विटामिन डी वाटपदगी ओइरकपा अनाबसिंग अमदि मदुगी खुदोंथिबसिंगदुगी मरमदा बंकट रेडिना असुमना ताकपिरमी रेडी असि लोमी अमनी महाकना कमदौना समस्या असि कोनगनी हाइना खनखि महाकना कन्न होटनदुना गेहु अमदि चेंगदा थोइदोकना विटामिन डी याहनदुना पुथोकपा हौखि श्री मोदी ने हाई वेंकट रेड्डी असि
mamang chahida Padma Shri phangkiba miyoi amani masi aikoi gi lenga ki laibak phabani Atmanirbhar Bharat Abhiyan gi wafam palladuna Shri Modi na hai aikoina isa iromdom depchanabagi wafam ama kanna ngangnari masi gi wanthok karino haina hangli Atmanirbhar Bharat Abhiyan asi subnatagi sarkar gi policy natte masi national spirit ni Shri Modi na hai Atmanirbhar gi ahanba wasakti iramdam gi pothokta chawthok chaba iramdam gi isil inausingna saba potlom gi namak chawthok chaba phawi khongjang asida aikoi khudingmakna yausilaba matamda Atmanirbhar Bharat maromdom hingjaba Bharat ki khongjang asina senmilon phagat hanbagi khongjang khakta oibagi mahutta national spirit oirakadori bani Shri Modi na hai karigumba matamda yamna piklaba wahang macha macha singna aikoi gi pungingbu langtakna li wahang sing asi yamna samlabachu aikoi bu makoi gi maramda khandaba ngamande Shri Modi na hai numit kharani gi mamangda Hyderabad gi miyoi amana aingonda adugumba wahang ama hanglai mahakna asumna hanglai adom sahi kaya prime minister oiri sahi kaya pm oirabage kari gumba award paleri haina khanbibra aihakna wahang asigi pakhom yamna munna khallaba tungda ithanta hangjai aingonda award pa ama leiri malengi khwaidagi liraba tamilol aihak tamba ngamdri maram aduna aikoi gi lebak asida asigumba aikoi gi sanskriti bu takpadlol kaya ama leiri Shri Modi na hai Marsa asi financial yagi aruiba thani maram aduna maya maraktagi miyoi kaya amati yamna chilangani mang hai leibak asida senmitlonga mari lenaba thabak thoramsing yangkhalakpaga loinana aikoi gi karbar tawriba amasung pothok puthokliba miyoi singchu yamna chilangani adubu mayam asigi marakta aikoi corona dagi section basu kumthokpa yadri maram aduna hakchang nungaina leibiyu ithau phajana pangthokna leibak asi chawkhat maikeida yangna sangsinchi Manipur da COVID-19 dagi naba phagalakwi sang chada markudani pandasmik manga taret jaure hojik active case nifumari leiri COVID-19 common control room na ngarang numida wairam thokiba serol amada hai hokiba pung kunmari da COVID ki anoba case tarama thoi thengna baga loinana apunba positive case ki masing lising kuma panchani humbrama thoi chure naba phakiba apunba masingna lising kuni panchani panna khaimari chure hairiba matam asida lena asina nabadagi mi amata sikibagi paulete hojik phawada sikiba apunba masingna sahum humbra hundoine Nongna positive oikibasing adu Imphal West dagi manga Imphal East dagi mari Senapati amasung Thawbalda amamani tabiriba paw asi Akashbani Imphal dagi ni Laibak asigi chahi humpu mathaki miyosing amasung chahi ni phumangagi mathakta laiba leina ataina naba miyosingda COVID-19 gi vaccine hayengdagi kapa hogadoriba asigi channa kanglonching sarkarna laukthokre lanai hospital singda COVID-19 gi vaccine kapa matamda dose amada lupa chaniya kai logani rajya sarkar singi health insurance scheme singi makhada impanel torba private hospital singda COVID-19 gi vaccine kapa gi ayaba piri rajya sing aduda leiriba health facility khudingmak sarkarna COVID vaccination center oina sijnabachu yagani Pradhan Mantri Narendra Modi na hairi laibak asida Sajaba sana poching asi ayamana akoibagi phibamda soandana mausagi phibamda yumpham oiraga saba polamchingni mang hai India toy PR lising ani kunmathoi asi Atmanirbhar Bharat khongjangbu manglomda sangsinbada mateng oiragani masina laibak asigi sahi kayadagi leraklaba chatnabi kyabu hena mapangal kankhathalagani Pradhan Mantri na hai sana khonabagi udokta haithoi singthoiba kaya lotuna leiri amasung Atmanirbhar Bharat campaign gi khothangda udok asibu hena mapung phana sakotangani sana potki mela asida Manipur dagi chu sana pot saba miyoi kaya saruk yari mela asida saruk yari bi nupi amana hai Ningthaujam Roma Devi na ahanba muktada khurumjari aigi leifam kaibun sagram makha lekai dagi ni Dolls and Toys Fair 2021 da sarkarna aibu su saruk yahanbibagi damak Sarkar bu thagat pa phongdok jari aina sajari ba posa asi chingmi nupi amagi satamni India Toy Fair asi mathang thagi ani phawba chathagani mela asi website da indiatoyfair.in da yengba yagani leibaki mafam singaloina Manipur ngasi National Science Day gi thoram pangthokli Raija sigi mafam kaya dasu tongan ba luk kaya na sinduna numit asi palan tawri Sibi Raman effect puthokibabu ningsingduna numit asi palan tawbani numit asi Raija sarkarna sinduna Palace compound da leiba MFDC complex ki auditorium da pangthokli
Loshilapota COVID-19 dagi ngak thoknaba face mask upa phut taruk lapna na leiba khucha amadi mai mitaru tanana thamba haiba asamba thawong om asi ngak na chapinaba amohna ningsingjari aroibada maruiba paw amohna Pradhan Mantri Narendra Modi hairi malengi miyoi kanglop singda turel ga mari leinaba chatnabi kya leijai Sri Modi hai Atmanirbhar Bharat Abhiyan asi chupnatagi sarkar gi policy natte masi national spirit ni Manipur COVID-19 dagi naba phaglakugi sang chada marphudara ni pandasmik manga tarit yaure hauzik active case ni pumari leiri amasung sahi humpu matak amasung sahi ni pumanga gi matak da leiba atai leina naba miyoi singda COVID-19 gi vaccine hayeng dagi ka pa hawragani pawle jare